Kendo chakira sensemeri ya kitutu chache ansaba menyive sub-county ya Marani vachakire obusaba nyanyimbo kuruwa si sub-county ya Marani vachakire obutuki asege korwa asomosa choyomo anyorete chingu managusiri ubugima bwaye kare umuchoyomo asensemeyo muberoye nigore ase enkendu ya Marani ni amate ya nyagusira nigo yaburirie serikali gweswana nigati eliyokwene kinga oboene ngutuka bure kubwatekana nega kole kyo botutukano omurikyo ito Daniel Ontiri namange igoro yoroboti yoru Asividiga hasi mitandao ekorokia nyegusira Douglas Ojwang Momanyi kagosusurwa kagosomerwa na osibire chingoli hasomote welipera isiko momwa matoye na vera token toko iro ai wigana nyenya bono ngoko nyenya tuli nyenya mwana mirumu ingaye kumye ndege tenga nichino muberumu uyo magaye hosirete bwe mubwaye kubwatekana n'ekingoma ategeretwe n'abakagirwa abanene akingake hayegetigwe hasenyegitari helio konyorobo wenia mwana to akegisire mwana kaburi akatisa kuna ngana bwo kwana bunore kuna ubana ibo ingana yagendere kungusa ebirengererie binge hase mitandao na sebonge ya kitutu cha North abange bagogikiria egekore keiga kubotekana nayo litukulia lero nigotwikirana hase nkaya ime yewodi ya Munyerero na mayenda nigabwatetense kubwatekana nugukwa kwaye korengana n'umurgiyo nyegosira Susan Ojwang mwakoe nigo habolete kuroenka magoroba chingaki halenge kuligwa akamena gokonya hasi chigasi chinde chanka weka chingaki bachita nyororo boti chingaki ebikoro byegwekanete ubunanere ogendrete gususurwa soma matoye gatindete yaringe saa moja nari mbruite echiru ngachanga sangitayo ngoboli abana ngakitatumye natayo atarakamayiga bagonte itaracha inkakama ngatayo mwisi omone ngakanya kware kaliko bono akareka ngakamanga kora ngasangi urugire ngamutaikara ngomeno akakaranga tukaragira tukarara kera twarara cyaba karibu saa 3:30 cyari saine mama mwabo kondangira nje wande nubwete bikuru ngo mutayaya tingi bwetinje bikuru wande bane bikuru ngo kurubire kuri ngumbu eye lakini bako kongonte bintu atarachi kunacha narukuru ku Kennedy ogo choko bamwabo muraire omwana oiteru eri tandira arugeto mongino uyu kera naigwete igo ngasoka ngatwa kasangi n'abana basokire siko tukaminyoka guchiororo kera twikora tukasangi naitire esibira amagoko n'amaguru aralitense tari gukwana umumuro yo magota ya okosire agosete nchenga tenene nsemo mama mwabo gocho kumubuli puyi gakingi gyakorenta bwareba komate mama timaiti mamu mwabo oteba mwano ye tanya kubwatiranigwa asobusalia bwangenche ndonsi kurwasa matukamaga na momocho omwano ye abekiritwe yokomeza omongina wenkeyo uyoro mwamatoye nagoitwa nigarenge yobolimo tana kwa wasirunda sekenyuru nande munakinega nonya mbu muture titanya kurunwa wasiri munakinega tamaiti abisio mugambia seberete ngogosiri mwana uyo gakinonya na magosa bakubuteba amaene pia se nyasaye mwana uyo netagose tigoso korengana noroboti rukumano agose postmortem nyagusira nigo hasiretwe bwemo bwaye kubwatekana n'ekingoma chigentegetu hasi chinsemo chinyinge cyomubaroye no kubolia kwa bokonene no mubaro omonene wabakagirwa abo batigire batarabiko byara obube baroche buna ikina kyabo nigo kyaombiwe nabo bisa bobotuki bobosalia wekera boniga ewikingi mayairire baite to mondo baitete eba muite to eri tukoria rengeria chuma musi maragoba pako muita bagote banga bamonyora karo musalia bono nduma idinga monto mutakada igutwara kiaye yararekana nga
bagoita seng'encho baroche ng'a mochiori to ikwenyara barigeria omusubati otigaire ng'asta yarabaire bachaya bakawikira boniga abantu abataretekeri gwestable deons. Ase Nsemende omukomanda b'obanyimbo ase sub-county ya Marani John Kimutai achinga kecho nigasanga negeteseni kya Getembe oenekia egekorekyo otebuna eng'ane yo tera ombigwa nambagendrete n'omukia bokorigia nakobeka byara bakagirwa abo abangi babo batamete nabagendrete korigigwa. So far the file for Madam Alice is ready and has been taken to the DPP. The other file we're still working on it. We have one suspect in custody. We are holding under miscellaneous application. The other suspects are still on the run. We pursue them as we are also closing in on the case. Nkurbaterega seni kya Getembe korega se county ya Kisii letra nenguruko Daniel Untiri.